Nami-miss ko na ang lugar na yan. Ang pag-iirelasyon na duman arog kani. Sige. Sa Sipocot yan. Sa Sipocot. Ayan. Dagat yan eh. Ay, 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 ayan. May mga, ang apod duman sa itong sadit lang na bangka, sibid-sibid. Ah, sibid. Sibid-sibid. Sibid-sibid. Sibid-sibid lang. Itong sadit lang baga. Pag uli ka apod kayan, barulito. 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 Iya, ito, baroto, baroto sadit. Oo. Bakong barito. Ohoy, Pork Barrel, nagdadalan. Ang satuyang mga idol, thank you so much kay Sir Jun. Paano sige relasyonan? Kasi relasyonan. Ah, okay. Maano ka lang, kumbaga, masubli ka lang nin sibid. Susubli lang yan eh. Sibid-sibid, oh. Mano, ipasubli daw ka nin sibid-sibid mo. Aram na. Iyo, itong mga nag-aagaw ang diklom sa liwanag. Oy, pababa ang salda. Iyo, mababa ang salda. Naiiling mo pati. Iyo, iyo. Di, masakay ka lang, masakay ka duman sa sibid-sibid. Sibid-sibid. Kaibanan mo na si iniilusyonan mo. Si bata-bata. Iniilusyonan pala. Iyo, oh, tapos? Itatahaw mo sana. Duman mo sisibid-sibid. Mabanwit niya. Kita! Kaya magburubanwit kita sa tao. Kanda. Baka iba mabanwit kan. Tilapia. Maman tilapia sa askada. Si mga paradalan, Iyo. Kaya mo yan pwede magparatahaw ng marita, medyo maalo na sa tao. Iyo, iyo. Saka delikado na. Iyo, delikado na. Oo, delikado ng mga Pag nawara ang duwang payong iyan. Yeah! Nagbabanwit na! Nagkarigos. Pinagala. Sabay. Sabay. Oh, ay, paano kung maatong tong barulito? Kung minsan, saro lang ang nakaulot ang payo. Nagrororep ning buskay. Arog pa na sa Sipocot. Iyo, iyo. Very exciting. Pagbuto, ago mo na. Yun na. Iyo ta, nabanwit mo, tilapiyang dagat. Paghiling mo maitom, o, buhi. Natatawag ang dagat. Nabanwit mo, tilapiyang buhi. Nag-aano-ano ka digding tilapia. Ay, makonsuelo sa Sipocot, ah. May hito duman. Iyo. Dagat siya. Tinoto si tilapiyang buhi. Hitong Camaligan. Napadpad sa Sipocot. Kadami si tilapiyang buhi. Ay, ano na kamo dyan, mga taga Sipocot? Ang hito pati baga ito, may ano, may mga barungos. Yeah. Barakong hito. Barakong hitong taga Camaligan. Saka tilapiyang buhi. Orong yung hasang mo, ah. Mapula pa. Maski babad yan sa asin. Pagbutwa ka ng tilapiyang buhi, piprituso na lang. Turay duman sa muya. Pirming labas. Ang? Turay. Turay. Iniisip ko muna ba ako sabihin, ta baka madali kita kang turay. Turay. Barkada kang tilapiyang buhi. Iyo, baka mabanggit kang DPWH. Baka simunto ni mga Pirmi niya akong labas ang turay igdi. Iyo. Iyo. Igparakurahon ang labas pagkaaga. Labas pa ang turay ko! Turay kamo dyan, labas pa ang turay ko! Mas galing nindo ang hasang. Buka! Turay kamo dyan, turay kamo dyan, priting ono-onon, prituson. Dai man nabakal pagkaaga, pagkahapon, labas pag Babad sa yelo! Tagas! Matagasan na ba ngayon ang turay mo? Sige na, formalin! Malangsaw ng topic ta ngunyan. Kasisiraan. Pero suno ko to pag-irelasyonan sa Arog kayan duman sa Sipocot. Iyo, masibid-sibid ka lang. Masibid-sibid ka lang. Doon ka sa may tao-tao. Iyo. Dai lang mawara ang duwang payo. Ta nagkarariko sa dagat. Iyo. Yan, yan. Tapos nagutwa, saro na lang na payo. Matagal sa tubig. Yan ang gifted. Matibay magrurip. Mga seaman.